Jesteśmy tutaj na arenie po 2 dniach montażu wszystkiego na imprezy Solo Gravity na arenie Lublin. W zasadzie wszystko poszło bez większych komplikacji, jesteśmy już na końcu, trwają tylko prace wykończeniowe i zawodnicy będą mogli powoli się rozgrzewać i trenować już przed głównym show. Hi guys, I'm Danny Torres. I'm here in the Son of Gravity. So see you tonight and really have fun for sure. Hej, z tej strony Maciej Dąbek. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda aktualnie sytuacja na arenie Lublin. W tym momencie jeszcze pada, czekamy aż przestanie padać. Suszymy, przygotowujemy przeszkody, a o 19 startujemy już z pokazami. Hi, I'm Rob Adelberg. We're here at Lublin Arena. Everyone's been looking insane in practice, so the show will be sick. Jestem pierwszy raz na takiej imprezie, zajebisty poziom organizacji, podoba mi się Lublin, zajebiste miasto, polecam wszystkim. Superancko jest na imprezie, super w ogóle triki, jakieś kosmiczne rzeczy tu się dzieją, nie wiem w ogóle co ci ludzie wyrabiają. Yeah, show is pretty big, pretty good. People here in Poland that are awesome and yeah, we all enjoy it.